Hello and welcome to this channel to learn Spanish. Today I'm going to read a poem by Mario Benedetti, poeta uruguayo. Y dice así. El nombre del poema es Ser y Estar. That is the verb to be in English. Ser y Estar. Oh Marine, oh Boy. Una de tus dificultades consiste en que no sabes distinguir el ser del estar. Para ti, todo es to be. Así que probemos a aclarar las cosas. Por ejemplo, una mujer es buena cuando entona desafinadamente los salmos y cada 2 años cambia el refrigerador y envía mensualmente su perro al analista. Y solo enfrenta el sexo los sábados de noche. En cambio, una mujer está buena cuando la miras y pones los perplejos ojos en blanco y la imaginas y la imaginas y la imaginas y hasta crees que tomando un martini te vendrá el coraje. Pero ni así. Un martini te vendrá el coraje. Pero ni así. Por ejemplo, un hombre es listo cuando obtiene millones por teléfono y evade la conciencia y los impuestos y abre una buena póliza de seguros a cobrar cuando llegue a sus 60 y sea el momento de viajar en excursión a Capri y a París, y consiga violar a la Gioconda en pleno Louvre con la vertiginosa Polaroid. En cambio, un hombre está listo cuando ustedes, oh Marín, oh Boy, aparecen en el horizonte para inyectarle democracia.